Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba, masat 6 hte masat 26, dap dung jarit, gwi hka, Shan Yu Ma tang kaw May shata 20 ya shani 22 manit 15 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung hpe KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shinglet gasat ai lam nga ai. Dap mying atsawm n chye lu ai Myen hpyen gumshem dap n-gun 200 grup yin lawm ai hpyen hpung ni, Gwilung hpyen dap kawn jahpawt daw pru hkawm wa ai hpung ni rai nna, KIA masat 6 dap dung ginra de matut shang Chyinglau lung wa ai kaw KIA hpyen hpung ni bawm hte numdaw masum lang hkap shinglet gasat dat ai re hpe chye lu ai. Bawm hte hkap shinglet gasat hkrum ai majaw, Myen hpyen gumshem dap maga na si hkala hkrum ai lam nga ai rai tim, jahpan tup hkrak n chye lu shi ai majaw, matut sagawn ding yang re. Ya aten dai Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw makau grup yin de laknak gap shadam nna, naw nga nga ma ai re hte, matut manoi htu shadut wa yang, gasat poi byin wa mai ai lam shawng lam lit nga salang ni maram da ai. Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jat shamu shamawt ai majaw, KIA masat 8 dap ba hte masat 9 dap ba ginra ni hta ndai laman gasat poi jahkring hkring byin nga re hpe mung chye lu ai.